Kaspar Nummerti kutsun siia intervjueerima, Marek Jallaid. Marek Jallai on siis ettevõtja, kelle jaoks, ma tsiteerin, raha on rohkem tööriist kui armastuse objekt. Ja Kaspar on öelnud, et tänases maailmas ei kõneta inimesi enam lihtsalt päevade õhtusse saatmine. Tegutsema paneb teadmine, et töö täidab mingit suuremat eesmärki. Nii et selliste tsitaatide autorid palun siis siia aplausi saatel. Tere! Rõõm on istuda siin kellegagi, kes ütleme nii, et 15 minutit jääb väheks, ma arvan, et täit pilti ette saada, aga proovime olla efektiivsed ja Marek, lisaks selle, mis Elemari ütles, ma panin ka kirja paar asja, mis ma sinu kohta teada sain internetiavarustest, et sa alustasid äritegevusega 21 aastat tagasi, olles 23-aastane. 90-ndatel see toimus ja kokku oled sa juhtinud ettevõtteid ligi 13. Ja sa jõuad jätkuvalt palju ja täidad lisaks ettevõtete juhtimisele ka muid rolle. Oled Evangeelse Alliansi ettevõtlustoimkonna juht ja kristliku kaubanduskoja asutaja. Et sa teed päris palju. Lisaks sellele, et sa juhid ettevõtteid, siis tegelikult on suur osa sellest ka see, et sa oled kristlane ja see on sinu identiteet. Ja ma küsikski kohe minnes siis teravaks ja teemasse, et kuidas sa said kutsumuse tegeleda ettevõtlusega? See on hea küsimus. Et ma arvan, et päris palju rolli oli tegelikult piiblikoolil. Ma käisin piiblikoolis. Ja käisin ühe aasta, käisin teise aasta ja ma olin nagu täiesti valmis produkt minema missioonipõllule. Ja sinna ma läksingi, arvetas, et see on Jumala kutsumine minu jaoks. Aga jõudes sinna, ma tundsin, et midagi on nagu valesti minuga. Et ma olen siin missioonipõllul, alustasin seal koguduse, olin nagu ka siis, jutlustasin iga pühapäev ja niimoodi poolteist aastat järjest. Ja seal ma äkki sain aru, et see ei ole minu kutsumine. Kuigi piiblikoolis ma olin täiesti kindel, et see on minu kutsumine, minna missionäriks. Ja ma hakkasin Jumalast küsima, et aga mis siis nüüd on? Et mu sees oli nagu täpselt suke tunne, et ma istun nagu vale tooli peal. Ja siis see oli üks hetk, ma mäletan, kui mul üks, ma rääksin Jumalaga ja vähemalt ma kogesin hiljem, ma sel hetkel ma ei koged midagi, kui ma palusin, et ma saaks nagu aru. Aga siis tuli üks hetk, kus ma äkkisin aru, et tegelikuses Jumal tahab, et ma läheksin hoopis ettevõtjaks. Et ma hakkaksin tegelema ettevõtlusega. Ja minuks oli see päris keeruline küsimus sellepärast, et ma arvasin, et ma ei ole nagu ettevõtja. Et ma olen kuidagi nagu vaimuliku töötegija või selline kutsumine mul on. Ja siis ma kuulasin sõna, ma läksin, Jumal kõnetas mind tegelikult sel hetkel ja ma hakkasin nagu uurima tegelikult piiblist, et kes see Jumal tegelikult on. Sest minu pilt Jumalast ei olnud päris võibolla see, mis väljakutse mul ees oli. Ma ei suutnud Jumalat näha ettevõtjana. Ma ei suutnud näha. Ja siis ma hakkasin uurima seda piiblist ja sain äkki aru, et tegelikuses et Jumal on nagu põhiolemus, tegelikult ongi ju ettevõtja. Võibolla see sokeerib kedagi, aga kui vaadata tema tegusid või vaadata, kuidas ta midagi alustas, siis ta ju lõi maailma, ta oli valmis keskkonna, ta tegi inimese jaoks aia, ta pani inimese seda aeda arima ja hoidma. See on ju puhas ettevõtlus. Seal ei olnud mitte mingisugust juttu isegi sotsiaaltööst sellel hetkel või Aadam Eeva ei tundnud Jumalat ka arstina. Ta ei tundnud Jumalat ka selles mõttes, kuidas meie täna Jumalat tunneme. Aadam Eeva Jumalat nagu ei tundnud sellisena, sellel hetkel vähemalt. Ja tegelikult see julgustas mind sellel hetkel sellega tegelema. Ma ei hakkanud süübima teoloogilistesse küsimustesse, kas ma sain kõigest korrektselt aru või mitte. Aga ma mõissin, et Jumal on
ta on palju suurem, kui me teinekord oleme mõelnud. Ja olles ettevõtja, siis selgelt nagu sa ütlesid ka, et see on tegelikult olnud Jumala poolt kutsumus sinu jaoks, siis võib-olla selgita meile, kuidas ettevõtluses väljendub see kutsumus, kuidas seal teha missioonit ja kuidas näha seda missiooni põlluna? No, ütleme, et hästi toimiv ettevõte on kõige parem hoolekande asutus, et kui ettevõte toimib, siis noh, päris palju muud hoolekannet ei ole, nende inimestele ei ole vaja otsida, et nad saavad oma eludega ju hakkama selles mõttes. Ja et ma mõtlen, et ega iga ju riigi aluseks on ka ju toimiv majandus, et kui majandus ei toimi, siis tegelikult riik ei saa eksisteerida selles mõttes, et kui, ja samamoodi ka Jumala riigis, et ma nagu selles mõttes tunnen nagu seda kutsumist küll, et võtta nagu see Jumala poolt antud mudel, see olla Jumala siis nagu peegeldus, nagu me peaks olema, ja üritada siis nagu peegeldada Jumalat ka selle tahu pealt. Ma ühe kommentaari lisaks, et ma kogu aeg lugesin piiblit, et Jumal tegi inimese oma näo järgi ja ta lõi ta meheks ja naiseks ja ma kogu aeg lugesin piiblit niimoodi. Aga üks päev ma mõtlesin, et tead, ma vaatan seal Bible Gatewayst, et valin ühe heebrea, tead, piibli, selles mõttes selle juudi piibli, et mis nemad räägivad. Ja siis sealt äkki loen, et Jumal lõi inimkonna oma näo ja kuju järgi meessoost ja naissoost. Siis ma äkki saaksin mõtlema, tähendab, et ma sain üks nagu pildi, et Jumal ei mahugi kunagi ühte inimesse ära. Et ta peabki tegelikult, ta tuleb esile kogukonnas ja Jumala annid tulevad esile mitte siis ühes inimeses, nagu ma varem võib-olla mõtlesin puudulikult, et see tulevadki esile siis nagu ihus või kogukonnas ja ma sain aru, et see ettevõtja roll selle kõige juures on ka tähtis. Ja eks see läbi paljude inimeste Jumala pildi välja tulemine, seda tegelikult sa oled aidanud ka läbi aastate aidata teha näiteks Gruusias inimestele tööd ja seal võib-olla mitte ainult aidata, vaid tegelikult ka inspireerida ja kohti olla kaasas ka mingite äriprojektide rajamise ja kõige sellega. Ja kindlasti see lisandväärtuse loomine kasumi kõrval on oluline. Aga kuidas sa enda jaoks oled võib-olla sõnastanud ära, kuidas tunnetada seda õiget piiri, kus on õige siis võtta tulu ja kus on samas õige anda välja, et kus see just kui hea majapidamise piir on selles kõiges? Tega seda piiri leida või nimetada on väga keeruline, et tega see, noh, ettevõttus on tegelikult kauplemine, et sa kaupled. Ja sõltub, mis tingimustel sa kokkuleppele jõuad, et on küll ka üritatud panna paika mingisuguseid kasumimäärasid, et palju on mõistlik küsida ühe või teise teenuse eest või tegevuse eest kasumit, aga ma arvan, et see turg reguleerib seda ise, et see, võib-olla selle, seda, kus noh, palju teenida kasumit, noh, ega see turgi lase sul teenida väga palju kasumit, ja et see on üks paras võitlus nagu nii, et palju välja anda. Kui on mida anda, siis alati on hea midagi anda. Selle välja andmise juures võib-olla sa korraks kommenteerid ka, sa oled varasemalt ütlenud ka, et lisaks sellele 10%, mis anda kogudusele, anda 10 veel välja kogukonnale ja siis lisaks see uuesti, mis üle jääb investeerida selleks, et järgmine kord saaks veel rohkem anda. See on nüüd ühes teises kontekstis, et ma tollel hetkel kirjeldasin siis heebrea rahva nagu mudelit tuhandeid aastat tagasi või mõned tuhandeid aastat tagasi, kuidas nende mõte vist tollel ajal oli, et nad alati andsid kümnise ja oli ka selline kirjutamata reegli, et 10% koguduse toetamiseks, aga noh, tänapäeval tõenäoliselt on see maksudega juba teistmoodi nagu reguleeritud, et ikka üks peab vaatama ise, mida ta nagu toetada tegelikult saab, et võib-olla see, aga see põhimõte on nagu heebrea rahva ajaloos või elus alati olnud, et toetada nagu kogukonda ka. Ja võib-olla siit tegelikult korraks tõmmaks selle pildi suuremaks ja küsiks veel siia juurde, et kui tegelikult su ettevõtlus ei
alguse sinu usuteest ja tegelikult on see osa sellest suuresti, siis kuidas praktiliselt su usk on osa sinu kui ettevõtja võib-olla sellisest ettevõtlusstrateegiast ja ka juhtimisstrateegiast? No, kas ettevõtja elu on nagu partisani elu, et ega sa ju tegelikult ei tea, mis siin tees ootab, et see on nagu metsa minemine, et kui on vaja teed teha, et siis kõigepealt on seal ju puud, siis on kännud, kui sellel hetkel tuleb keegi hindam ettevõtja, siis nagu tulemusi, kui ta on parasjagu seal kände juurib, siis no ei ole seal väga palju midagi positiivset näha, on ja. Et see on, ta on nagu selles mõttes, on mingi nägemus, on mingisugune idee, on ja mille suunas liigutakse, ega keegi ette ju tegelikult ei tea, kuidas see täpselt kõik välja kukub, on ja. Ja minu esimene ettevõtmine tegelikkuses, kui ma olen aus, siis see ka ei õnnestunud. Ma pärast seda suurt ilmutust, et ma ettevõtjaks hakata, ma asusin sellega tegelema. Ja, aga olles siis seal mõnda aega tegutsenud, siis ma olen olnud nagu piisavalt kompetentsi sellel olul. Ja mul see esimene ettevõtmine ei läinud küll mitte pankrotti, aga ma pidin ta kinni panema selles mõttes. Ja siis istuma kodus ema juures ja mõtlema, et mis nüüd on sellest suurest kutsumisest saanud, et jumal ju ometegi palu, ütles, et hakka tegelema sellega. Ja siis ma peaaegu seal käisin metsas, korjasin mustikaid kus emaga ja müüsin neid turu peal ja mõtlesin, et mis nüüd saab on. Et võlgu on, võtame, arveid on päris palju, mida maksta ja küsisin jumala käest, et aga mis siis nüüd on, et kes nüüd süüdi on. Ma sina ei see ole, et sa oled rumal. et selles mõttes aga selline ilusti öeldud ja siis ma sain nagu aru, et tegelikuses pole nagu sisuliselt midagi valesti. Et tuleb lihtsalt nagu õppida rohkem, kuidas need asju vajata. Ja ma olin nagu ehitusinsener oma hariduselt, aga ma ei olnud nagu ärijuht. Ma oskasin väga hästi ehitada ja kõike seda asju teha, aga ma ei oskanud ärijuhtida. Lepinguid ka ei oskanud teha sellel hetkel. Aga peale seda sealt välja tulles ma ei ole kunagi sinna samast olukord enam sattunud, et see oli nagu hea sellukene highway liikuma minemiseks. Ja hiljem, ükskord piiblit lugedes, kui ma lugesin seda jälle loomislugu, siis ma avastin ennast mõttele, et huvitav, et ega see jumala ajal ka see esimene üritus siin maakonnas maa peal inimesega väga päris hästi ei õnnestunud. Et, aga see nagu julgustas mind, et ega käbi ei saa ka kännust kaugele kukkuda. Et ta pidi ka selles mõttes käivitama siis noh, pankrotist välja toomise plaani. Et tal ka ei, noh, läks, me ei tea täpselt, mis viltu läks, aga ütleme niimoodi, et kõik asjuda pole meile veel rääkinud. Aga ütleme, et on nagu teatu, et see on nagu julgustus, et ei tasu selles mõttes meilt heita, et head jumal meid pankrotti ei lasknud. Amen selle peale. Kindlasti ma arvan, jah, et vaadates, kuhu sa tänaseks oled jõudnud, siis ilmselgelt sa oled õppinud kogemusest ja tänaseks kindlasti selles mõttes osanud asju paremini teha kui võib-olla esimese ettevõtte puhul. Meil aega täna kahjuks kõike küsida paratamatult ei ole, aga üks küsimus, mis ma veel tahaks võib-olla küsida, on natuke selline kahepoolne. Et ühtepidi, mis on see tugi, mida täna Eesti ettevõtted ja ettevõtjad kogukondadelt, kristlikult kogukonnalt ja tegelikult enda kogudustelt kõige enam vajavad? Ja mis on võib-olla see ka palvetugi, mida meie ja vaatajad läbi pildiraadio ja laiemalt võiksid anda ja millele fokuseerida? Ja see on jälle hea küsimus. Aga ma mõtlen, et mis mind võib-olla aitas või ei aidanud, oli see, et ega ma ei kuulnud koguduses väga palju sellest, et see ettevõtlus on nagu jumala nagu põhi olemas. Seda ma ei kuulnud. Ja see tekitas mulle päris pikka aega nagu sellukest sisemist nagu frustatsiooni või segadust. Et ühtemoodi, et see ei ole nagu vaimulik töö. Et see ei ole nagu, et ma teen nagu raha. Ja, selles mõttes. Aga tegelikult ma pärast on aru, et ma ei tee ju raha, ma teen tööd. Selles mõttes ettevõtja teeb ju
kõik on ju töö, ega ettevõtja teeb tööd, aga ta on valinud oma lihtsalt teistsuguse vormi ja mida igaüks saab valida. Selles mõttes, et ega see on ju puhas töö. Sa võid teha tööd, saades sellest tasu, ettevõtja saab sellest tasu, aga ta võtab rohkem vastutustäid. Et mis see võiks olla, kui piiblikoolid või pastorid suudaks nagu tuua siis oma inimesteni selle mõtte, et kes see Jumal tegelikult nagu on ja millest see elu alguse nagu sai ja mis on see nagu drive. Selles mõttes, et ega probleemidega on vaja kogu aeg tegeleda, aga miski peaks olema see edasi viiv nagu jõud ühiskonnas ja ka kristlase elus, et olla kristlane ei tähenda, et ma peaks nagu siis vastutuse võtmise lõpetama ettevõtlus mõttes. Nii et võib-olla kokkuvõttes sellist julgustust koguduse poolt ja ka see võib-olla see, mis tänasest siit kaasa võtta ja võib-olla just see, Marek, sinu loost ka, et tasub julgelt peale minna isegi peale seda, kui esimene kord käpukile kukud ja mõtled, et nüüd peaks mustikaid võib-olla hoopis korjama, et siis ei tasu ettevõtlusega lõpetada. Ja see mustika korjamine oli päris tulus ka tollel ajal. Aga ma võtsin ühe teekonna ette tegelikult ise, ma hakkasin uurima nagu heebrea rahva nagu siis majandusajalugu, et kuidas nemad nagu näevad see Jumalat, et me uue lepingu inimesed tihti oleme sinna nagu paadi peale või rongi peale hüppanud poole pealt. Ja aga ma siin äkki aru, et kellegil on 4000 aastat nagu pikem kogemus Jumalasõna uurimisel ja ka nagu selle mõistmisel. Siin enem oli juttu ka piibli tõlkimisest ja tähendust, ütleme, kuidas nagu seda tõlkida, et seda ei saagi nagu tõlkida, et sa pead nagu seal käekõrval nagu olema, on ja siis sa hakkad nagu mõistma tegelikult seda, mida seal nagu mõeldakse, on ja. Ja siis ma keegi mõtlesin peale läbi, et kui nemad on 4000 aastat nagu pikemalt Jumalat tundnud, et kui ma uurin nende majandusajalugu, tähendab seal võib olla midagi, mida ma ei ole mõistnud. Ja siis üks asi, millest ma aru sain, oli see, et raha ei ole heebrelase jaoks või siis juudi jaoks nagu Jumala õnnistuse või soosingu märk või sükse suu, no nüüd on nagu Jumal õnnistanud, mul on nüüd raha. Või mul läheb nüüd hästi, et Jumal on nüüd tõesti õnnistanud. Või nemad ütlevad, et see on nagu vastutuse märk. Sul on antud nagu ülesanne seda hallata. Ja see minu jaoks see muutis nagu pilti selles mõttes, et kuidas seda nagu tööle panna või kuidas sellega kaubelda. Et see oli nagu üks asi, mis seal tuli nagu välja rabide õpetusest. Ja teine asi oli see, et nad suutsid hallata nagu terve ühiskonna aspekt, et sünagoog oli koht, kus tegelikuses suudeti siis anda sellele inimesele kaasa siis nii palju, kui selles ühiskonnas paras jagu aspekti oli, kõik see tehti neile selgeks. Millest ma tundsin tegelikult nagu koguduses nagu puudust, et teatud valdkondi suudeti väga hästi minuses arendada läbi jutluste ja sõnumite, aga teatud valdkondi ei arendatud. Ja siis ma nägin nagu seda, et see aitas mind nagu enda sees nagu rahu leida või et jah. Aga aitäh sulle, Marek, nende mõtete eest ja ma julgustan veel vestlema temaga ja küsima veel küsimusi pärast mõttepausi ajal. Ja kindlasti edu sulle ettevõtmistes ja loodetavasti saad sa julgustada ka järgnevatel konverentsidel veel tulevikus meid. Aitäh sulle. Aitäh.